Kei te whakahē te tumuaki o Te Pūtahi ā-Toi i Te Kunenga ki Pūrehuroa i te hiahia o te kāwanatanga kia tapahia te 100 e 20 tūranga mahi i ngā kura e toru o Te Kunenga ki Pūrehuroa, me te whakatū hoki i te 67 tūranga hou. Hei tā Taiarahia Black, anō nei e rikarika ana te kāwanatanga ki te turaki i te mana o ngā tohu mātauranga o Te Kunenga ki Pūrehuroa. Kua porohewa katoa mātou Kua taka kē nā makawe ki te whawhai kia pupurihia nā pepa. Ana, kai te titiro kē koe ko nā akomanga iti ko nā mea Māori. Ā, koinā nā mea tuatahi kai te poroa. Hei tāna anō, he mahi nui tonu te whakatutuki ake i ngā whakaritenga o te kaupapa here hou a te kāwanatanga e kī ana ki te tokomaha rawa o tauira Mā te whare wānanga anō te utu mō rātou e pīkau. E kore rawa te kāwanatanga e tuku pūtea tāpiri hei āwhina.